Obwansu bw'omogusii. Chiaragire chinsa ikomi bono chia bono morugo bw'omwancho omorigere ngaki ene gokwarigania ase emesa y'amang'ana amaya. Nyara okomanya gati yaria twaberete ogokwariganeria ibono abariki baito bagenderete gosangerera korwa chingongo chionsi ime na isiko y'orongo rwa gusii ase ribogo onyare kogosansamoranerwa ase enchera y'oboikeranu ekero yaragire ense eyemo ya bono marogoba ase rituko erige bono ria Jumatatu chitariki ikomi na ibere omotienyi o gatano na gatato omwaka bwe chilifu ibere na emerongo ebere na ene. Namange agenderete gokorekana are mono etaaro y'amatuko atato y'omoreri bw'ense ase orongo rwa gusii ase bono achakeire ase ekaunti eria ya Nyamira. Bono nigo yabekirwe ase obwasire buna eyunivasiti ya Nyamira nigo egochia koagachwa ase ebunge ya North Mugirango ande mono ase ensemo eria ya Kiabonyoru. Oyo nenkwana yabwatwe korwa nomorai bw'ense ase rituko ria rero, ekero arenge gokwana korwa ase ensemo eria ya Kiabonyoru ekero egeka rigena bene riokonyara koagacha chinyomba chi'oboraro chi'esukuru y'abaiseke ya Kiabonyoru ase bono ateirwe na eyunivasiti ya Nyamira igo egochia koagachwa ase ensemo eria ya Kiabonyoru. Eyio bono egotoka ase ebunge eria ya North Mugirango. Ngati aria egenderete gokorekana boigo etara eyio mbe yaikeranwa nomokonyi omorei bw'ense Rigathi Gachagua, omogavana bw'ecounty ya Kisii Paul Simba Arati, omobunge o South Mugirango Silvanus Osoro, omobunge bw'ensemo eria North Mugirango Josh Nyamoko gati y'abarai bande mbaikerane ase etara eyio. Aye omorai bw'ense, abwo bono ase agendererete gosangana abamenyi ase ensemo eyio na kobariera chiira y'ogoikerania gati y'emeroberi emenge eyio bono amanyire korwa ase ensemo eyio. Ngati yarete gochia komorekera omwancho omorigereria ase chinsa ikomi chia bono marogoba ase emesa y'amang'ana amaya, korende ase enchera y'obweng'e. Oria tokobwatera nere goetera ase omonwa bw'oimanyererio gakorokwa Lidia Mose, ekero keria buna Sara momanyi akaoneka chibicha amo neriogi chiagoikire ase enchera y'oboikeranu. Genderera gotobwatia goetera ensemo eria emitandao, ensemo eria ya Facebook nabo ogochora buna Ndizi TV News Digital, naboigo ensemo eria ya YouTube nabo ogochora buna Ndizi TV News. Tobasa kweba gotobwatia goetera ase ewebsite yaito notambe www.ndizitv.net onyare konyora ayio amo nayande amange toyie kemanyerero korwa ensemo ende estudio tonyore amang'ana amaya ase enchera y'obweng'e. Saranso ekebono twemenye ase enchera y'obweng'e ereterane inche nkorokwa Vincent Onyancha. Kobwatekana netara y'omorei bw'ense William Samoei Ruto ase orongo rwa Gusii nigo gati y'abarai korwa ase ekaunti ya Kisii barorokane kwemurungania kobwatekana netaro yaye ase agochia goeta chinsemo chinde na gotiga magega chinsemo chinde nonye nabo ensemo y'ebunge eria ya ime ya Kitutu Chache South enga chinsemo chiatugire isiko abwo ase omobunge ose omo MCA bwe ward ya Bugisoro Vincent Abuga Arorokana kagwesokia na komurungania ase ekerenga buna nigo omorei bwensi tachi goeta ase ebunge eria ya Kitutu Chache South, ekero kerekerane ase ebunge eria ya Kitutu Chache North. Ning'ana anyarire koboria omorei bwensi anyare koeneki buna ngotarera chinsemo chionsi ekero agocha orongo rwa Gusii ane mono ime y'ecounty ya Kisii ase arorokane gotiga chinsemo gete maega korwa achake chisitaro chiaye ase orokongo rwa Gusii. Chingaki echi Abuga nigo anyarire koboria abagusii konyara gocha amo, na koeneki buna ngochora bare ekiama ekemo keranyare kobakonya ase okonyara korwanderera ebirogo ao nabo ekonyara gotwara egetera ase eserekari ase obochori omonene bw'omwaka bwe chilifu bibere na emerongo ebere na etano na ibere gose 2027. Omorai bw'ense agochaka gotara ase chikaunti chiaito chia Gusii. Nimanyete rero ngochakera are Nyamira, maybe tomorrow and the following day nabe Kisii. Omopresident bw'ense nabo ekoba buya ekero agotarera chinsemo chionsi chie chikaunti chiaito chia Kenya. Lakini ntagete korwa erequest eyemo buna bono more especially when it comes to Kisii county, Kisii county etobwate chiconstituency nine, but it is very unfortunate ng'a agoicha oro agotara chiconstituency around four. Econcern yane mono ere econstituency ya Kitutu Chache South. Now that ngocha are Kitutu Chache North, ngochicha are ko launch chipara oro na binto binde echirabe around 68 kilometres. Intwe na omogetutu o South, nabo ntagete kobora riswari ng'a ninki tokogenda go benefit korwa bogetutu South maata. Ontagete gosaba ng'a omosike Raila, ekero arenge kobaga chiposition chiaye koenena ase eserekari, nabo ntagete goteba ng'a tatokorerete ayare amaya. Intwe na Kisii region, both Nyamira and Kisii, gaki kang'a nako naconsider atoe na obosiesi obomo. Another thing ekere amang'ana a leadership bono ye party naro, we expected onye omosike Simba Arati okoegwa obo deputy party leader, natagete goteba ng'a kanga abete ere bika. But you realize now bare more than three, bono ning'o obwate chinguru goetania oyo? That is the question tobwenerete kweboria. Iga ase eng'encho eyio ntagete gosaba aba abarai bonsi ba Kisii na Nyamira, tochiche amo na omogusii tochake korosia eparty yaito, to decide ng'a eround at least naintwe totware eparty eyemo, totare amo buna buna egesaku, erinde naintwe go tokogenda go demand for our shares at. Na chingaki echio nigo gati y'abatani aane mono korwa ensemo y'oboagachi bwe chinyomba batarire chinsemo aa ime y'ekaunti ya Kisii. Abo ase chinyomba chie rigori ri'ense chigochia koagaachwa omanyekanete buna affordable housing. Koreng'ana n'omodirector korwa ase ensemo y'oboteneneri bwe chinyomba na oboagachi bwe chinyomba Jared Boga nigo atebire buna chinsemo aa ime y'ekaunti ya Kisii nchibekire enyiba isene ase oboagachi bwe chinyomba chie rigori ri'ense. Gati y'chinsemo echi ng'amo nensemo eria Ichuni abwo ase chinyomba chimia ibere amo nemerongo ene na inye chigochia koagaachwa. Echi bono eserekari ebekerete chibesa na goteba buna chinyomba enchi koagachwa naboigo nigo erabe obuya gochia ase amenyi b'ekaunti ya Kisii amo ne chinsemo echio ase chinyomba chirachi koagakwa gose kirachi koagachwa. Koreng'ana n'omodirector oyio nigo abere kagoteba buna abasae korwa chinsemo echio chionsi mbachi konyora gokonyeka ase ogochi koigwa emeremo ase oboagachi bwe chinyomba chie rigori ri'ense bomanyekanete buna affordable housing. We anticipate that uh, the contractor will uh, deploy local workers. These are masons, these are uh, um, uh, carpenters, steel fixers, plumbers, electricians, and even um, unskilled uh, workers, up to 120 per day. So that's a huge stimulus. Uliwa mradi ambao unaitwa Ekirobo Affordable Housing Project. Huu ni mradi kubwa sana katika Kisii County. Ni mradi ambao uko na manyumba 244 units. Um, gharama yake ni milioni 7,022 257,257. Huu ni mradi ambao watu waliweza kukaribisha kwa mikono wazi. Kusema kweli, kama sub county tumekuwa tukiuliza tutaanza lini. Ni mradi ambao wananchi wa hii sehemu wataweza kunufaika sana. Nimefahamishwa kana kwamba kila siku kontrakta atakuwa na wafanyikazi kama 120. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba huu ni mradi ambao utanufaisha watu wa Masaba South Sub County. Our aim is our aim is the, to achieve the contract, uh, to, to achieve the work as per the contract. As uh, as it has been mentioned, the contract period is uh, 12 months, and as per the, our pres president's interest and directive, we as SHAM will be engaging local workers, the unskilled, the masons, carpentry, and Ira nigo akorekana kobwatikana etara y'omorebe bwense ase orogongo rwa Gusii abo ase aragenderere gotara chinsemo ao ime ya county ya Kisii na ecounty eria Nyamira. Ase rituko ria rero Ruto naikerane ensemo eria Nyamira na koria eria gochia goikerania amagenderero ase ensemo eyio gati yaria atebire nogosira amang'ana arengete chisemi gati ayande chibara amo nebinto binde okoborwa gwe chinguru chi'omorero chinsemo chingima ecounty ya Nyamira ngati eria omorebe bwense atebire abekire chibe chisaine koenekiwa namanye be county ya Nyamira nkonyara gokonyeka obogachi bwe chiro gati ayande amange. Hiyo program mimi nataka niwaeleze, tutajenga madarasa 130 183 mpya hapa, hapa Nyamira County. New classrooms that are going to be built 183 ambazo zitajengwa hapa Nyamira County. Vile vile tutajenga laboratories 44 mpya ya watoto wa hapa ki, eh, Nyamira. Pia tutajenga dormitories ya watoto wa hapa Nyamira kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba watoto wa Kenya wakiwemo katikati watoto wa Nyamira wanapata nafasi mzuri ya kusoma wakiwa na vifaa ya kutosha, ndio tukiajiri waalimu zaidi vile tunaenda kuajiri baadaye mwakani, tutaajiri waalimu wengine 20,000 ambao watatusaidia kufundisha watoto wetu wa Kenya. Tumekubaliana watu wa Nyamira? Tumekubaliana? Ndio mimi nimefika hapa leo kuanzisha hiyo mradi ya mashule 68 hapa Nyamira kupata nafasi ya improvement ya facilities. Tumeelewana? Ine, mimi nimekuja hapa maneno ya barabara. Tunaelewana? Sawa sawa. Hiyo maneno ya stima, mimi nataka niwaeleze hivi. Hapa Nyamira tumetoa pesa shilingi milioni 650 ya kusambaza stima Nyamira County. Pia mimi nataka niwaambie hivi, hapa Nyamira tutawajengea soko ingine 9 hapa Nyamira County, kwa sababu nilikubaliana na kina mama ya kwamba hata mboga atafanya kazi mahali kuna heshima, mahali kuna mpango, mahali kuna maji, mahali kuna usafi, kwa sababu tunataka kupanua infrastructure ya mazao yenu kama wakulima, muweze kupata mahali pazuri pa kufanya biashara yenu ya yale mazao. Na chinga kichwa igomo governor we county ya Kisii Paul Simbarati ngati alibekera na somo jago jume ya county Nyamira niko chinga kichi aratenya ragotebuna na mwariganiti umurai wensi William Samoei Ruto kuhirana gwe chase kyama kiri kya ODM eriko bwatana na soko nyana gwekira nimero beli ya magendero aigasense ya Kenya. Aya. Aya. Nyamira oye! Nyamira oye! Abantu baminto mbiyamule kabisa. Nuna abantu abaya. Your Excellency, nataka nikukaribishe Gusiiland. Mimi kama msemaji wa Omo Gusii na ukaribisha Kisii na haya maendeleo tunataka. Pili, Your Excellency, nataka niseme hivi. Mimi siku mbili zilizopita nimekuwa deputy party leader wa ODM. Kwa hivyo Your Excellency, kwa wale watu wako mbele ni wewe na mimi. Kwa sababu wewe ni party leader wa UDA na mimi ni deputy party wa ODM. Nataka tushukuru na mnisikize mzuri ndugu zangu. Na nimbaiwete. Mheshimiwa Rais, nataka nikuhakikishie kwamba sisi kama jamii ya Omo Gusii tuko tayari kushikana pamoja ndiposa tuhakikishe kwamba maendeleo yameletwa. Maendeleo ya barabara, maendeleo ya stima, maendeleo ya university. Na vile vile, Mheshimiwa Rais, mimi nataka niseme hili la mwisho. Tafadhali. Na chinga kichiboigo ni gomure wensi William Samoei Ruto abekaso obwasiro bune University ya Nyamira nigo chikwagachwa asensemeria bunge ya North Mugirango asensemeria ya Kiabonyoru eng'ana yariganigo kianda gikumi na bamenyi korwa asensemeyo ya Kiabonyoru. Kama vile tutafanya kwa kila county hapa Nyamira, vile vile tumeweka mpango na mikakati ya kuweka university hapa Nyamira County. Sawa sawa. Nasema mnataka university ikuwe wapi? Bas, sawa sawa. Tumesikia. Kila mtu ameelewa. Si namna hiyo? Huyu mbunge wenu huyu Joash Nyamoko. Si namna hiyo? Mimi kwanza nawashukuru sana, mlimchagua kwa tikiti ya chama ya UDA. Na huyu mbunge wenu yeye ndio chairman. Tumempatia awe chairman ya mambo ya lands na kusimamia mambo yote ya program ya serikali katika upande huo. Na kwa sababu kuna mambo niliongea na huyu mbwana wenu huyu, Si mmesikia kuna mahali tulikutana mimi na yeye tukakubaliana mambo ya hii university, lakini sasa wewe Nyamoko, maneno mimi na wewe tuliongea, sasa umekuja kutangazia hii watu yote na unajua, sikizeni, sikizeni nyinyi, kwani nyinyi hamna siri? Tulikuwa tumekubaliana hiyo university inakuja hapa. Lakini sasa, sasa lazima unajua, hii ni mpango ya serikali. Sasa ilikuwa kuna process iende namna hii, iende namna hii, iende namna hii ndio ifike, lakini sasa huyu amekata shortcut, amesema ikuja haraka haraka, ikuja hapa. Na sasa ile maneno niliongea na yeye amewapatia leakage. Sasa unaona vile hii maneno imeharibika. Sasa nyinyi wa Na chingaki echi boigo nigo omobunge o South Mugirango Silvanus Osoro anyara kwarigania egetambo kere ekio kende gekomi ase University ya Nyamira kwagachwa ase ensemo eyio ya Kiabanyoru. E university echararia E university echararia E university echararia E university echararia Ng'orokia amagoko baria bagoteba e university erache agakwa ase erache iga era Lakini Your Excellency, nitazungumza pia neno tu moja peke yake ambapo wenzangu wamezungumza. E, wenzangu wamezungumza wamesema kwamba tufanye balancing Kisii pamoja na Nyamira. Bono ekengo kwana ase ekegusia abana ba minto bari bachire ODM na barabwo baigwe. Omogaka korwa maate nere nkoegware amabaga. Ekero omwana ominto simba agosaba epresident, naende tiga asabe omwana ominto okorokwa Raila Odinga nere korwa maate aria akoegwa naintwe atoege ase yaito. Ere buya gose ere bobe? Egere tokorwanerera iga ere orwanerera moino aria onyore twanyorire ara kabere. Nao mwancheranire boigo? Lakini university echararia. Moichia omorigereria kobwatekana nebiro naraitwe akwariganie korende inyora Rigathi Gachagua oyore omokonyi bw'omorai bw'ense nakwana ase ensemo eyio oroboti roachie konyora ase enchera y'oboikeranu ekero yaragire ense eyemo ya bono marokobo naigotwe enkwana ya Rigathi Gachagua ekero yarage ense eyemo ya bono marokobo goikera buna nkoyakera omosumari amang'ana amaya ase enchera y'oboikeranu Tomerane engaki naende ase emesa y'amang'ana amaya, ekero bono erarage chisa chiaye. Inyora ensa eyemo na isato chia botuko Josephat Amisi naboigo na Everino Osero, emanye Jumatatu Victor Sultan, ensemo eria ye chigosori nakomanya aria aya abeire kagokorekana. Ensemo eria emitandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, ewebsite yaito buna botambe www.ndizitv.net. Genderera gotobwatia inyora chinkero ase ebiro bitari ebike, riterane inche nkorokwa Vincent Onyancha.